Sur les rives du fleuve Sénégal, là où l'eau dicte le rythme de la vie, une tradition se perpétue depuis des siècles. Celle des Soubalbé, les pêcheurs du Fouta. Gardiens d'un savoir ancestral, ils vivent en harmonie avec le fleuve, tissant un lien profond entre nature, culture et identité. À travers leurs gestes, leurs chants et récits, se dessine l'histoire d'un peuple dont l'existence est éminemment liée à l'eau, source de vie et de mémoire. C'est dans cette terre de mémoire qu'est le Fouta Toro que le village de Ngaoulé se distingue, berceau des Soubalbé, dont l'histoire reste intimement liée à une figure emblématique, Penda Sarr. Symbole de courage, de transmission et de fidélité aux valeurs du fleuve. Le fleuve Sénégal, long de plus de 1700 km, est pour les Soubalbé un père nourricier, un guide sacré, mais aussi un espace à respecter. Chaque geste de pêche y est codifié, chaque saison observée, chaque espèce de poisson connue. Selon les Soubalbé, le fleuve parle. Il suffit de savoir l'écouter. Quand les eaux montent, il faut patienter. Quand les poissons se cachent, c'est qu'ils ont peur. Mais dans cet univers aquatique, règne aussi un autre maître, le crocodile. Contrairement à ce que l'on pourrait croire, les Soubalbé ne les craignent pas de façon panique. Il existe entre eux et les crocodiles une forme d'entente tacite. Pour eux, le fleuve est un être vivant. Si tu le respectes, il te nourrira toute ta vie. Dans certaines zones du Fouta, des légendes racontent que les anciens savaient parler aux crocodiles, les saluer, les respecter. Attaquer un crocodile sans raison était considéré comme un sacrilège. Et bien souvent, les crocodiles eux-mêmes semblaient respecter ce code. Les enfants Soubalbé apprennent à manier la rame, à reconnaître les signes du vent et à lire le Coran. Ces Soubalbé eux-mêmes continuent de défendre la pêche raisonnée, la sagesse des anciens et le respect de la nature. Leur présence rappelle que le fleuve n'est pas qu'un cours d'eau. Il est mémoire, il est vie, il est spiritualité et il est survie. Et tant que les Soubalbé rameront en silence à l'aube, le fleuve gardera son âme. Dans le silence des eaux du Fouta, les Soubalbé rament encore. Leur présence nous rappelle que le fleuve n'est pas qu'un cours d'eau, mais une source de vie, de culture et de spiritualité. Et tant que leurs filets danseront à la surface, la mémoire du fleuve vivra.